أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Латеш. Нисин. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так, вай мичахь дара? 73-й, 4-й, 5-й. وما تفعلوا. Так, أستعيذ بالله. وما تفعلوا من خير. Аша цхьа диканиг дахь, если, وما, цхьа если маьӀна долуш санна ду. وما تفعلوا من خير يعلمه الله, АллахӀана хаар ду и. Аша цхьа диканиг дахь, АллахӀана хууш ду шуна и боху. وتزودوا, تزود аьлча, то есть некъан кечам бар ду, некъан кечам бар. Кечам бе, فإن خير الزاد, уггар дика кечам, уггар дика кхача ахь новкъа боккхуш болу, التقوى, Делах кхерар ду. أي ما تقدموا لأنفسكم من خير. Аша шайн догӀмашна хьалхадаьккхина долу хӀума диканах, аша цхьа хӀума хьалхадаккхахь, аша цхьа диканиг дахь бохург ду иза. يجازيكم عليه ربكم خير الجزاء. АллахӀа бекхам бийр бу шуна дика бекхамца, дика бекхам барца бекхам бийр бу шуна боху. وخذوا معكم زادا لآخرتكم. Шайций زادا, то есть кхача хьаэца, некъа волуш хьавоьдуш долу. Провизия юкъе, короче, и хьаэца, لآخرتكم, шайн эхартан. تنجون به من عذاب الله. نجا ينجو. نجا ينجو, хӀа. Шу шайн кхача хьаэца шайцаний эхартана, تنجون به, или تنجون хила мега, تنجون به من عذاب الله. Шу иза кхачанца Делан Ӏазапах хьалхадевр долуш, аша спастись дийр долуш. وخير زاد ليوم المعاد تقوى الرحمن. Уггар дика кхача ليوم المعاد, день возвращения бохург ду, то есть эхартана, تقوى الرحمن, АллахӀах кхерар ду. Уггар дика кхача и бу. واتقون يا أولي الألباب. Сох кхера, хӀай хьекъале дайш. أي خافوا عذابي وعقابي. Кхера сан Ӏазапах, ас шуна йийр йолу наказаниех кхера, يا أهل العقول والأفهام. ХӀай хьекъалан дайш, кхетаман дайш. ليس عليكم جناح, шуна къа дац шуна, أن تبتغوا فضلا من ربكم. Аша лехча Делегара, тӀаккха милость, فضل нохчийн маттахь муха ду цара, шуна милость лахар шайн Делегара. ابتغوا лахар ду шуна. Ну, милость бохург ду даьхни, ахь дуьнен тӀехь болх беш доккхуш долу хӀума дуй, فضل, АллахӀан милость ма яй иза, и лахар, то есть АллахӀа шуна кечдина хӀума лахар къа дац шуна боху, то есть хьаж доьхкуш волуш ву хӀара, то есть хьаж доьхкуш волуш ахь цхьа базар ярх къа дац шуна бохург дуй. أي ليس عليكم ذنب ولا حرج, шуна къа дац шуна, шен цхьа маьӀна хуьлуьйту вай, بالتجارة في أثناء الحج. Йохк-эцар ярца къа дац шуна في أثناء الحج, хьаж дечу хенахь. فإن التجارة الدنيوية, баккъала хӀокху дуьненахь долу йохк-эцар, لا تنافي التجارة الأخروية, и дуьхьал йогӀуш яц хьуна эхартан ахь еш йолу йохк-эцар, дуьхьал йогӀуш яц и боху, أخروية, эхартахь. То есть и хӀун боху ду, التجارة الأخروية ю-кх хьажца воьдучун, то есть йохк-эцар, цуьнан торговля хьажца воьдуш, то есть Делан дуьхьа воьдуш ву-кх, и цхьа мела баккха, цхьа йохк-эцар, то есть шен ницкъ дӀалуш ву иза, мела оьцуш ву иза. То есть иштта цуьнан мешать деш дац хьуна, ахь хӀокху дуьненахь еш йолу базарш, иза базаран мешать деш яц боху. فبيعوا واشتروا واطلبوا الرزق من الرزاق. Аша йохка а йохка, аша эца а эца, рицкъ лаха шайн рицкъ луш волчуьнгара. Рицкъ деха шайн рицкъ луш волчуьнгара. الرزاق АллахӀ ву. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас боху: نزلت هذه الآية في التجارة في موسم الحج. ХӀара аят доьссина ду, касательно, йохк-эцар дуьйцуш доьссина ду хӀара аят, في موسم الحج, хьаьж доьхкучу хенахь, мавсим хан ю шуна. То есть именно хьаьж доьхкучу хенахь базарш мегар ду шуна аьлла, цуьнан доьссина аят ду и боху Ибн Ӏаббасо. فإذا أفضتم من عرفات, шу охьадогӀучу хенахь Ӏарафат, Ӏарафат олу иза меттигашах, иза меттехь. Шу иза меттера أفاض боху, цхьана меттера охьавар боху ду шуна, أفاض. فإذا أفضتم من عرفات, то есть Ӏарафат лам бу окху именно буьйцуш берг, цу тӀера шу охьадогӀучу хенахь, فاذكروا الله عند المشعر الحرام, аша АллахӀ хьахаве, عند المشعر الحرام, машӀар боху место обрядов боху ду, хьарам йолу место обрядов, то есть иза меттехь АллахӀ хьахаве, Муздалифа бохуш йолу меттехь волуш ду и المشعر الحرام. أي فإذا رجعتم من عرفات. Шу юхадогӀучу хенахь Ӏарафатера, وقد أديتم الركن الأكبر, аша чекх а даьккхина الركن الأكبر, то есть рукн, доккха долу рукн чекхдаьккхина, то есть Ӏарафат лам уггар доккха рукн ду-кх, الحج عرفة аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалам, хьаьж Ӏарафат лам тӀехь латтар ду аьлла, то есть уггар доккха рукн ду и. То есть и рукн чекхдаьккхина, шу юхадогӀучу хенахь, فاذكروا ربكم, аша шайн АллахӀ хьахаве, عند المشعر الحرام بمزدلفة. То есть и المشعر الحرام бохучу меттехь аша Дела хьахаве, بمزدلفة, то есть Муздалифа бохучу меттехь ю и боху. اذكروه بالدعاء, АллахӀ хьахаве доӀа дарца, والتضرع, цунна хьалха охьатаӀарца, والتكبير, الله أكبر аларца, والتهليل, لا إله إلا الله аларца. واذكروه, аша и хьахаве, كما هداكم, цо шун нисдарх тера, то есть АллахӀа шун нисдина нийсанех тӀе, цундела аша и хьахаве боху ду шуна. وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وإن аьлча, وإن дуй, баккъала цу тӀе ду шуна. وإن аьлча муха хир яра? وإن бохуш ду, хӀун ду? وإن боху ду, и маьӀна ду шуна кхахь, وإن كنتم, хӀунда боху, وإن, إن дӀадаьлча тӀехьа цхьа исм хила еза, а хӀокхахь сразу фиӀл ю, тӀаккха إن аьлла, тӀехула сукун хила еза шу цигахь. ХӀокхахь муха хуьлу? وإن كنتم من قبله, поистине шу дара шуна, من قبله, то есть АллахӀа шу нисдаре хьалха, لمن الضالين, галдевллачерах дара шу, боху. أي اذكروا ربكم ذكرا كثيرا, дуккха хьахаве АллахӀ, كما هداكم إلى هذا الدين القويم, цо шу нисдарх тера хӀокху нийса долу дин тӀе. То есть АллахӀа шу нисдина, аша хӀинца и хьахаве боху ду иза. والحال أنكم كنتم من قبل ذلك لفي عداد الضالين. Хьал муха ду аьлча, والحال, хьал муха ду, أنكم كنتم, шу дара шуна, من قبل ذلك, до этого, то есть АллахӀа шу нисдале хьалха, لفي عداد الضالين, то есть числе заблудших. عداد число боху ду. التائهين عن طريق الهداية والنور. التائهين, блуждать дечерах дара шу, нийсонан некъа тӀера дӀа а девлла, нуьран некъа тӀера дӀа а девлла, блуждать дечерах дара шу боху, то есть заблудиться динчаш хӀун леладо ца хаьаш. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. ثم аьлча, после этого боху дац шуна кхахь. ثم, то есть цул тӀаьхьа хӀара олу вай аьлча муха ду? ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. То есть после этого хӀинца хӀара эр ду вай аьлча муха ду? Шу охьадуьйла нах охьабохучехула боху. То есть Ӏарафат тӀера шу охьадуьйла нах охьабохучехула. واستغفروا الله, АллахӀан гечдар деха, إن الله غفور رحيم, АллахӀ гечдеш, къинхетам беш ву. غفور, исм мубалагӀа, то есть гечдар чӀогӀа дош, къинхетам бар чӀогӀа бош, чӀагӀдина ду шуна иза, аса иштта аларх. Просто гечдеш غافر ву, иштта хуьлу иза. Так, أي انزلوا, шу охьадисса, من عرفة, Ӏарафат лам тӀера, и лам тӀера боху дац, иза меттера, Ӏарафат цигара, حيث ينزل الناس, нах охьабуьссучехула, لا من المزدلفة. Муздалифа меттера охьа ма дисса боху. واطلبوا من الله المغفرة من ذنوبكم. Аша, запутаться деза. واطلبوا من الله المغفرة من ذنوبكم. Аша АллахӀигара гечдар деха шайн къиношна, فإنه عظيم المغفرة, иза чӀогӀа гечдеш ву, واسع الرحمة, къинхетам, боккха къинхетам волуш ву. ХӀокхахь Ца валелаш со. Пока Ӏадут вай, юхкигур вай. سبب نزول الآية, хӀара аят доссарна сабаб хӀун ю, причина хӀун ю? كانت قريش تترفع على الناس. Къурайш, церан племя яра, تترفع على الناس, нахана тӀехула буьйлуш, нахана дозалла деш, шаьш чӀогӀа хеташ бара уьш, أي يقفوا معهم في عرفة. Царна дукха шаьш чӀогӀа хетара, царна цаьрца Ӏарафат лам тӀехь латтар. То есть ца башара уьш иза Ӏарафат тӀехь латтар бохург ду иза. وكانوا يقولون, цара алара: نحن أهل الله, тхо АллахӀан нах ду, АллахӀан нах ду, وسكان حرمه, цуьнан хьарами жителаш ду тхо, то есть Макки цуьнан жителаш ду тхо. فلا نخرج من الحرم, тхо окху хьарамера ара довр дац олуш хилла цара. То есть Ӏарафат арахь ю, цига ара довр дац тхо олуш хилла. فيقفون في مزدلفة. И Муздалифа бохуш меттехь совцара уьш, لأنها من الحرم, то есть и хьарам юкъа йогӀуш йолу дера, ثم يفيضون منها. Цул тӀаьхьа, то есть юхабогӀучу хенахь, иза Муздалифа меттера юха бахара уьш баха. Ӏарафат тӀера юха ца бахара уьш. وكانوا يسمون, церах алара, الحمص, الحمص алара баха церах. И хӀун бохург ду, أي المتشددين في الدين. То есть дин тӀехь тӀех чӀагӀбелларш алара баха церах. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доссира. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، أي من عرفة, то есть Ӏарафат тӀера охьадисса бохург ду. То есть кхин болу нах цигара буьйш хилла, именно хӀорш ца хилла цигара охьабуьйш. Ислам. المتشددين. المتشددين في الدين. Муха динехь чӀагӀбелларш ца? Упрямый бохуш аьлла дац? ТӀех чӀагӀбелла, тӀех хӀумаш лелош берш. ТӀех хӀумаш лело, чӀагӀбелларш боху, и дац шуна, тӀех хӀумаш лелош берш. Да, Къурайш, бусалба берш ма бу уьш, бу? Бухахь керстанаш уьш боху, уьш хӀума гӀали, хьаьж деш хӀумаш, цара ма гӀали лелош, уьш боху, уьш берш. فإذا قضيتم مناسككم, аша шайн обрядаш чекхъяьхначул тӀаьхьа, فاذكروا الله, АллахӀ хьахаве, كذكركم آباءكم, шайн дайша аша хьахабарх терра хьахаве баха, أو أشد ذكرا, я кхин чӀогӀа хьахабе аша, я кхин чӀогӀа, то есть АллахӀ хьахаве. أي فإذا أتممتم مناسك حجكم, аша чекхдаьхначу хенахь шайн хьаьжин обрядаш, Ӏибадаташ аша чекхдаьхначул тӀаьхьа, فاذكروا ربكم, шайн Дела хьахаве, كما كنتم تذكرون مفاخر آبائكم, шайн дайшин чӀогӀа церан хилла долу кураллаш, аша еш долу хилла долу хӀумаш хьахадарх терра, مفاخر, то есть чӀогӀа церан йина йолу поступкаш юй, иштта хьахаяр, аша хьалха муха хьехавора, иштта АллахӀ хьахаве баха. То есть чӀогӀа хьехош хилла цара и шайн, тхан дайша, тхан вара дайша бохуш долу хӀума. بل أشد ذكرا, я кхин чӀогӀа, то есть кхин чӀогӀа хьахаве баха хӀокхахь уже. كانوا في الجاهلية. ЖехӀил хенахь бара уьш, إذا انتهوا من الحج, хьаьж дихкинчул тӀаьхьа, وقفوا بمنى, Минахь дӀахӀиттара уьш, يذكرون مفاخر آبائهم, шайн дайшин хилла йолу, чӀогӀа хилла йолу поступкаш йийцуш Ӏара уьш баха, ومحاسن أيامهم, церан хаза хилла долу дийнош дийцара цара, فنهوا عن ذلك, цунах уьш юхатуьйхира, царна хьарам дира и хӀума лело кхидӀа баха. То есть, доху ма бу хьалха шайн дайша чӀогӀа хьехабора аша, иштта шайн АллахӀ хьахаве хӀинца, АллахӀ уьш ца хьехош, я кхин чӀогӀа хьахаве баха. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا. Адамашах цхьа нах бу, цара олу, АллахӀе доӀа до цара: я АллахӀ, тхуна дуьненахь лохьа, то есть рицкъ ло, дуьнен тӀера массо а ма ло. وما له في الآخرة من خلاق. Цуьнан цхьа а кхача хир бац, цуьнан цхьа а доля, цхьа а хӀума хир дац цуьнан эхартахь баха. То есть дуьне бен ца доьхуш волу стагана эхартахь хӀума хир яц бохург ду. أي فمنهم فريق همه الدنيا فقط. Нах бу, цхьа нах бу, цех цхьа нах бу, همه, церан забота, الدنيا فقط, дуьне бен кхин хӀума яц баха. يطلب الجاه, то есть дош лелар дуьнен тӀехь, сийлалла йоьху цо, والغنى والثراء, шен цхьа маьӀна ду шуна, богатство йоьху цо, وليس له في الآخرة حظ ولا نصيب من رحمة الله, цуьнан эхартахь цхьа а дакъа хир дац Делан къинхетамах боху. ومنهم من يقول, церах цхьа нах бу: ربنا آتنا في الدنيا حسنة, я АллахӀ, тхуна дуьненахь диканиг ло ахь, وفي الآخرة حسنة, эхартахь диканиг ло ахь, وقنا عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапах тхо ларде ахь, قنا وقى ю шуна, фиӀл وقى тӀера ю шуна. أي ومنهم فريق, церах цхьа нах бу, يطلب خيري الدنيا والآخرة. خيري الدنيا والآخرة. Мича гӀо со? Церах цхьа нах бу, цара, адамашах цхьа нах бу, цара йоьху, цара доьху خيري الدنيا, то есть خيرين, то есть шиъ дика доьху цара. И хӀун ши дика ду? Дуьнен тӀехь дерг, эхартехь дерг ши дика доьху цара боху. من الصحة والعافية, то есть могушалла йоьху цара. والرزق والعلم, рицкъи, Ӏилма доьху цара. ويطلب الجنة ورضا الله, ялсамани йоьху цара, АллахӀ реза вар, АллахӀ реза, цуьнан довольство йоьху цара. وأن ينجيه الله من عذاب جهنم الشديد. ТӀаккха цара доьху шаьш спасти дар, АллахӀо шаьш спасти дар, кӀелхьардар доьху цара, من عذاب جهنم الشديد. Жоьжахати чохь хир долу чӀогӀа Ӏазапах шаьш кӀелхьардар доьху цара. فمنهم من يقول аьлла кхахь муфрад далийна, цундела ду шуна кхахь, иштта жамӀ шиъ лело йиш ю шуна кхахь. أولئك لهم نصيب مما كسبوا. Царна шайн доля хир ю. Царна шайн, короче, хир езарг хир ю. مما كسبوا. Цара шаьш даьккхина долу хӀума бахьана долуш боху. Цара шаьш даьккхина долу хӀума бахьана долуш. والله سريع الحساب. АллахӀ расчёт сиха еш ву боху. АллахӀ расчёт сиха еш ву. То есть дика бекхам сиха беш ву, вон бекхам иза сиха беш ву. То есть къематдийнахь расчёт сиха йийр ю цо, массарна хьакхача езарг хьакхочур ю боху. أي هؤلاء السعداء الأبرار, хӀара дика болу суӀада, счастье получить йина волу нах бу, то есть хӀара ирс долу нах, хӀара дика нах, الذين طلبوا سعادة الدارين, леххаш, деххаш, سعادة الدارين аьлча, дуьненахь, эхартахь йолу ирс дуй и леххаш. هم العقلاء الذين لهم حظ وافر. Уьш бу, хьекъале дайш бу уьш, царна хир ю хьуна حظ وافر من الأجر والثواب. Полный шайн хьакхача езаш йолу часть юй, хьакхача еза хьакхочур ю царна, من الأجر والثواب, то есть из награды, то есть царна АллахӀо луш йолу меланах полный хьакхача езарг хьакхочур ю царна. لأنهم أحسنوا في الدنيا, хӀунда аьлча уьш дуьнен тӀехь дика лелла дера. والله يحاسب الخلائق, АллахӀо хьесап дийр ду адамашна, то есть массо а халкъана, على كثرتهم, уьш дукха бошнехь боху ду шуна, уьш мел дукха балахь, في زمن يسير, кӀезиг хенан чохь, то есть къематдийнахь массарна хьакхача езарг хьакхочур ю цо. لا يتصوره البشر, адамо представить ца до и боху. Адамо представить ца до и боху. في زمن يسير бохуш долу и дешнаш, ас сайгара дӀадохур дара. То есть АллахӀо хьесап дийр ду адамашна, массо а хӀуманна, على كثرتهم, уьш мел дукха далахь, сиха хьесап дийр ду цо царна. Хотя дӀадаккха оьшуш дац, нормально ду хӀокхахь. ХӀокхахь эхарт а, тӀаккха дуьнен тӀехь дерг шиъ лара мегар ду. واذكروا الله في أيام معدودات. Аша АллахӀ хьахаве кӀезиг долу дийнош чохь боху. КӀезиг долу дийнош чохь. ХӀун дийнош ду дуьйцур ду вай цо. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. Нагахь санна цхьаъ сихлахь, то есть дӀаваха сихлахь, дӀагӀахь, في يومين, шина дийнахь Ӏийна, فلا إثم عليه, къа хир дац цунна боху. أي أكثروا من ذكر الله, аша АллахӀ хьахаве, дукха хьахаве. في أيام الحج, хьаьжан дийношкахь. МуьлхагӀаш ду уьш? أيام عيد الأضحى, то есть гӀурбан дийношкахь. فمن استعجل النفر, нафар дӀавахар ду, и цо цхьаъ сихдахь, шен дӀавахар цхьамма сихдахь, من منى, Мина бохуш йолу меттера, بعد تمام يومين, ши де, полный ши де цигахь даьккхинчул тӀаьхьа, من أيام التشريق, то есть أيام التشريق муьлш ду, гӀурбан урс хьаькхначул тӀаьхьа, тӀаьхьа долуш ду кхо, ши де ду, гӀурбан урс, ши де доккха дуй дуьш, я أي الثاني والثالث من عيد الأضحى, ши де доккха дуьш дерг. То есть иза денош кхо де дара, оцу галцо хила дезаш дерг. То есть и أيام التشريق долу шина дийнахь, سبحان الله, дӀавахар ма доккха дуьш дерг. То есть гӀурбан урс хьаькхна долу тӀаьхьа долуш долу кхо де ду أيام التشريق. То есть иза أيام التشريق деношкахь шина дийнахь шен Ӏамалина дӀавоьдуш верг вуй, أي الثاني والثالث, ши де ду и шига, من عيد الأضحى, иза гӀурбан деношкара, فلا حرج عليه, цуьнан къа хир дац, мегаш ду цуьнан боху. ومن تأخر فلا إثم عليه. ومن تأخر, цига сеццаг, то есть иза кхоалгӀачу дийнахь сеццаг, فلا إثم عليه, цуьнан къа дац боху. لمن اتقى, АллахӀах кхоьруш болчунна дуьйцуш ду хӀара боху дуьйцу. То есть АллахӀ чекхвала ма веза, шен хьаж чекхдаккха лаьаш верг вуй, Делах кхоьруш верг, цунна дуьйцуш ду хӀара боху ду шуна хӀара. أي ومن تأخر في منى, Мина бохучу меттехь и сацахь, حتى رمى الجمرات, и кхо тӀулг буй цигахь болу, тӀулгаш тухуш меттиг, и царна тӀулгаш кхоссац кхаа дийнахь цигахь Ӏахь, في اليوم الرابع, долу доьалгӀачу дийнахь цигахь Ӏахь. То есть важа кхо де, ши де дара. То есть гӀурбан де цхьаъ ду, тӀаьхьа долуш кхо де ду. ТӀаккха диъ хуьлу-кх уьш. ДоьалгӀачу дийнахь цига сеццаг, من أيام العيد, иза гӀурбан денош, Ӏийдан денош. فلا حرج عليه أيضا, цуьнан къа дац. لمن اتقى ربه, АллахӀах кхоьручунна ду хӀара, فأتى بمناسك الحج على أكمل الوجوه. АллахӀах кхоьручунна я ма еза и хьаьжан обрядаш, я ма еза, ечунна, я лаьачунна ду хӀара, على أكمل الوجوه, то есть уггар чӀогӀа хила езаш йолу агӀонашка агӀо, я ма еза еш верг вуй, юьзза агӀо, хьаьж шен обряд чекхъяла лаьачунна ду хӀара боху ду шуна. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Шу АллахӀах кхера, шуна хаа хоийла, шу Цуьнга хьагулдийр долуш дуй дерриге. أي خافوا ربكم وعقابه. Шу шайн Делах кхера, Цуьнан Ӏазапах, Цуьнан наказанех кхера. واعلموا أنكم مجموعون إليه للحساب. Шуна хаа хоийла, шу вовшахтухур долуш дуй Цуьнга, и волче хьесап шуна дан. فيجازيكم على أعمالكم, шуна Цо тӀаккха шун Ӏамалшка хьаьжжина бекхам бийр бу. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا, адамах цхьаъ ву, يعجبك قوله, цуьнан къамел хазахета хьуна, элчане боху, цуьнан къамел хьуна хазахеташ цхьа нах бу, في الحياة الدنيا, хӀокху дуьнен тӀехь. То есть хӀокху дуьнен тӀехь иштта ситуаци, иштта нисло хьуна, иштта нисъелла хьуна боху. ويشهد الله على ما في قلبه, цо АллахӀ свидетель хӀоттаво шен даг чохь дерг, шен даг чохь долчу хӀуманна, то есть АллахӀ свидетель тому, что я тебя люблю, аьлча муха дара, то есть иштта хабарш дуьйцуш хьуна, церан дешнаш хазахеташ, хаза къамел деш нах бу боху, то есть хӀокху цхьаъ ву вуьйцуш верг. أي وفريق من الناس يسرك كلامه, адамашах цхьа нах бу, хьуна церан къамел хазахеташ, يسرك كلامه, церан къамело хьо самукъадоккхуш, بحلاوته وفصاحته, шен хазаллица, وفصاحته, шен красноречица. ولكنه منافق كذاب, амма иза мунафикъ ву, пуьчаш буттуш волу. يقول لك, цо хьоьга олу: الله شاهد على ما في قلبي من المحبة لدين الإسلام. Цо хьоьга олу: АллахӀ ву-кх свидетель, АллахӀ ву-кх тешна сан даг чохь долчу хӀуманна. ХӀун ду иза? من المحبة لدين الإسلام, ислам дин дезар. То есть со ислам дин дезаш ма ву, АллахӀ ву-кх свидетель бохуш къамел деш цхьаболу нах хуьлу боху, мунафикъ нах. وهو, в то время как он является ألد الخصام. ألد бохург непримиримый бохург ду. Вообще къар ца луш, вообще чӀогӀа дуьхьал ваьлла мостагӀа вуй, ألد бохург. ألد الخصام, خصام хасмун жамӀ ду, خصام къийсалуш болу нах, то есть хьуна дуьхьал бевлла болу нахах уггар а упряманиг ву и боху. Уггар хьо ца везаш верг ву и боху, хьуна хаза хабар дуьйцуш верг. أي وهو شديد العداوة لك يا أيها الرسول وللمسلمين. Иза чӀогӀа хьоьца мостагӀалла долуш ву хьуна, хӀай элча, бусалбачу нахаца, كما قال القائل, цхьамма олучо ма-аллара: يعطيك من طرف اللسان حلاوة, шиӀр чуьра ду хӀара. يعطيك من طرف اللسان حلاوة. Цо хьуна ло хьуна иза шен мотт тӀера конечность юй, то есть шен мотт и конечность санна хабар, конечность дуьйцуш ду-кх вай мотт цӀийний. То есть шен матта цо хьуна ло حلاوة, хазалла, то есть хаза хабар дуьйцу цо боху ду иза. ويروغ فيك كما يروغ الثعلب. Ну, хьоьца хитросташ, мекарлонаш лелош хуьлу иза, в то же время, كما يروغ الثعلب, цхьогало лелош санна. То есть хьуна хаза хабар дуьйцуш, цхьогало еш йолу мекарлонаш санна, хьоьца мекарлонаш йо цо, цхьа шиӀар юкъара дешнаш долуш. Хаза аьлла волчу. وإذا تولى, хьуна букъ тоьхна хьуна улле дӀаваьллачул тӀаьхьа, سعى, цо къахьоьгу хьуна في الأرض, хӀокху дуьнен тӀехь, ليفسد فيها, бохамаш бан гӀерташ, ويهلك الحرث والنسل, тӀаккха кхиболу, цо йогӀо гӀерта, хӀаллакъян гӀерта, الحرث والنسل. الحرث, то есть посеваш ю, уьш йогӀо гӀерта иза, والنسل, тӀаккха животныш, скотти, цара деш долу бераш, цара дитинарш ю, жимийнаш. То есть уьш царна зулам дан гӀерташ, уьш яйа гӀерташ, и хӀумаш леладо цо боху. То есть цо лелош хилла иза накъосто. Конкретно голова так хилла. والله لا يحب الفساد, Аллахьан и бохам ца беза. أي وإذا انصرف من مجلسك, хьо волчу шера и дехьаваьллачул тӀаьхьа, من مجلسك, то есть хьуна волчу кхиъ Ӏийначул тӀаьхьа, хьан мажлисан улле дӀаваьллачул тӀаьхьа, عاث في الأرض فسادا, бохам бо цо дуьнен тӀехь и бохам барца, то есть конкретно бохамаш бо цо, يتلف الزرع والنسل, то есть посеваш, тӀаккха и шу бежнаш, цара деш долу бераш, церан гӀолу ца а суна, уьш дайа гӀерташ, уьш хӀаллакдан гӀерташ къахьоьгуш хуьлу иза. والله يبغض كل مفسد, Аллахьан ца веза цхьа а бохам беш волу стаг. نزلت, хӀара аят доьссина, في الأخنس ابن شريق. И цуьнан хьокъехь доьссина ду хӀара аят боху, и накъост ву кхуьйсуш верг. كان حسن المنظر, шен вид хаза йолуш вара иза, حلو الكلام, хаза къамел деш вара иза, يظهر, цо хьагайтара, لرسول الله عليه الصلاة والسلام البشاشة, то есть воьлуш шен велар хьагайтара цо, والإيمان, ийман хьагайтара цо, ويخفي الكفر, шен куфрал скрывать дора цо боху. Цунах лаьцна цхьа кхин конкретно дийцина хӀумаш ца хезна суна. وإذا قيل له, цуьнга аьлча, волчо цуьнга аьлча, اتق الله, Аллахах кхера, أخذته العزة بالإثم. Цу и хьалоцу хьуна куралло, Ӏизза боху ша дика хӀума ду, величавость, хӀокхахь بالإثم тӀетоьхна, то есть гӀо хӀума ду, то есть мегаш йоцуш йолу куралла юй, мегаш йоцуш йолу куралло хьалоций боху. То есть, فحسبه جهنم боху я Аллахо, فحسب, цунна тоьар ю хьуна жоьжахати боху. То есть, кхин цунна сагатта оьшуш дац, и ша кхачавеш дӀакхочур ву жоьжахати. И цунна тоьар ю хьуна, аша кхин хӀума ца кхин кега ца дичий боху дуй. ولبئس المهاد, ма чӀогӀа боьха, ма вон меттиг ю жоьжахати боху. مهاد, то есть ша нийса меттиг ю, иза просто меттиг ала мегар ду шуна. ДӀавуьжур волу меттиг, и Ӏийр волу меттиг, чӀогӀа вон меттиг ю-кх и жоьжахати. أي إذا قيل لهذا المنافق الفاجر, хӀокху мунафикъе, хӀокху фаджире, то есть къинош летош волу хӀокху стаге аьлча, خف الله, Аллахах кхера, واترك النفاق والفساد, хьайн нифакъал, хьайн бохам Ӏадбита, حمله الكبر, куралло вуьгу иза, على الإمعان, кхин тӀе углубиться даре вуьгу иза, إمعان углубляться боху ду шуна, في الذنب والإجرام, шен ша летош долу къин чу, къан чу, шен летош долу, ша еш йолу преступленеш мела чу гӀойту и боху цуьнан куралло, кхин дуьхьал гӀоле боху. فيكفيه جهنم, цуьнан жоьжахати тоьар ю-кх боху. والخلود فيها, цкъа цу чу ара ца валар дуй, и хӀума цуьнан тоьар долуш ду-кх боху. Кхин и кего оьшуш вац. وبئس الفراش نار الجحيم, ма вон меттиг ю-кх жоьжахатин цӀе. فراش то же самое مهاد боху ду. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. Адамашах цхьаъ ву, من يشري نفسه, шен дегӀ доьхкинарг ву, ابتغاء مرضات الله, АллахӀ резавар лоьхуш ша воьхкинарг ву, والله رءوف بالعباد, АллахӀ къинхетаме ву, кӀеда ву шен лайшца боху. أي ومن الناس من يبيع نفسه. Адамашах цхьаъ ву шен дегӀ духкуш, ويبذلها, шен дегӀ дӀало цо, طلبا لرضا الرحمن, АллахӀ резо гӀерташ дӀало цо иза, فيضحي, فيضحي بماله ونفسه. Цо жертва до шен даьхница, шен дегӀаца, لنصرة دينه, цуьнан дин толадан гӀерташ. والله عظيم الشفقة بعباده. АллахӀ къинхетам боккха волуш ву, шафакъа, то есть кӀедалла, сагаттар, сагатта боху хьуна мелла царна, кӀеда хилар чӀогӀа долуш ву шайн лайшца. نزلت, хӀара аят доьссина في صهيب الرومي. Сухайб ар-Руми бохуш асхьаб ву, цуьнан хьокъехь доьссина ду хӀара аят, رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ضحى بكل ما يملك, цо пожертвовать дира, дӀаделира шен долуш долу мел долу хӀума. ودل كفار قريش على ماله, цо указать дира Къурайшах болу кафиршна على ماله, шен даьхни мичахь ду гайтира цо царна, من أجل, хӀунда, من أجل أن يتركوه, цара хӀара Ӏадвитар бахьана долуш, Ӏадвитархьама, يهاجر إلى المدينة المنورة, хӀижрат дан Ӏадвитийтархьама Мадинате. То есть, дӀавоьдуш волуш, тӀекхаьчна хилла цунна уьш. Цо тӀаккха ша, аша со Ӏадвитахь, аша мел долу даьхни дӀало шуна аьлла. То есть, шен дегӀ доьхкина санна, как бы, дегӀ ца доьхкина цо, шен даьхни ду цо, то есть, шен дегӀаца шен оьшуш долу дӀаделларг ву иза. То есть, цо шен шорта даьхни ду шуна, аша шайна дита иза, аша со Ӏадвитахь хӀижрат аьлла, шен хӀижрат дина цо, уьш ша шен ахча хьаэца дӀабахана. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. في سبيل الله.